Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Mukim PS along a boat committee atumpen pater piponsi thaskai arong arada tumaphan blanket spray machine lapen musuri keron padupon. Lakha Sirkep, Amreng MAC constituency ke parlo, Mukim PS Angkang, Thaskai Arong along, BJP Mukim Board Committee atumpen, Thaskai Arad atumaphan, blanket, spray machine, lapen musuri kironpo. Bang so amailong, Mukim Board Committee along, Dun Maipu, Komol Ingti, lapen Secretary, Long Sing Be atumpensi, Japon Lindo. Lapen kedamtang December 3 arni Jurkin deng along BJP atum Unity Victory and Prosperity Rally along Mukim PS Angkang Arad atum BJP along Kachepa Ogdun Aputhak APHLC Arad Chari Asong atum Radatum aphan Kapache Ogdun Bor Ipu Akoy Kipike Ahokali nang kejong dun tha. Nelitum Radaphan ke thangta than pachobai ponpe Lapen Pachepa Ogdun Bor EA Radatum aning ke hangpen mate local MAC EM Rina Terang pipen Mukim pen rong ni hang atowar nang kaselam pipo na pot ning karong pensi BJP along chepa ogdun pusi Mukim Board Committee a Secretary Long Sing Bepen nang pachini dun. News Text Report Karbi Anglong News Channel. Si angkang pielo nang ke hai pon ke Japon batek ke Japon Bang P itu kandidat elected EM Rina Terang P lapen tim Karbi Anglong long ke Japon ke hai sa tulerang rong hang akan hon pen itu marong tin rong so rong bod apan kita pining non kang sampen kacipa jogi pupit apan di karom lagi itu tumarong long nang pali pen itu kan lo kidu kelak ke boy kisung ke boy tompan itu pini bang futom pan tin pan ka pajir pon ke pen keron poname si keron poname kang ni pon lo lapen da saswat ang bong long spray machine do lapen ri chitima alan la hai tame pini ledak la bang somai long ron ponong lo lapen isi alam kedam tang tarik ke thom Jirikin deng along Unity and Prosperity ala really along nilitum Mukim apia sapane isia koy nangi pipon ala PHLC claim bang phutum ladak Mukim PS angkang mada 244A angkang along ke claim pon inut bahani alidar tum litum phana koy na pipon ason hello je kedamtang pos hala bangso Unity and Prosperity Rally along hala kene BJP hai sorry BJP along lo APHLC lepen Congress atu nange John nun lake itu dak ladak Mukim Board Committee President Secretary but member to mosi ke ther ke hapon but ke bay ke jepot amok fan kombol people amok fan spray machine people pu hala support ke bay ponsi la ha anarmung tame na ka chitong du hala bang salam ta sineli la bang so mai long nei pon nang kok lo se hala bang ka a hokali la pen la ha tum bang ke a hok ave pin pensi itum han a koina bia pon elang tum han pinilang so ne tuma karja bolong pen tame pin rem pon lo se monon fit kasona thang lama ave la pen sang kini ne pin pen ba thang akoy ave pin pen itumla ruling party aphan na pati dunta ba bang keneli isini oi pono lang tum phan pin rem pono la pen isi neli la bang so karja blong pen hoklo pini nilitum dak arong ara tum phan sisteme lang letum la hala towar abang po abang kisi sak kepit dulu hala bang so towar long same ilituma yem na terang pi non e claim pon bom si la hening arong pen si kadok kabe la bang so haska la pen rong na hang adar same la bang so towar nang tang po pen ka chi hok pen si hala bang so me long aso me ni bang ke kadok kabe la sarpisar pus atum tame APHLC long claim do na bang same Congress long claim do na bang same hala so ningarong pen si aso me long chi tong lo
tasi di labang so melo bara so karjap long pa cetak kon lo Aning ke hang ana tumapan EC Birta Kimi. Karbi Anglong News Channel correspondent nang jilang. Lasi komat ni abang phu jong si correspondent claimji ning hang do lipute labang so mobile number 9365289968 along humridam ignore. Ranjit Roy Pan BJP Karbi Anglong Backward Class Morcha Amaipu Arpu Kepek Aputha Kachuro Kapajir. Bokajan LA constituency angkang Bokajan Rong Sopi Ward number 4 along Kedo BJP Klembangpu Ranjit Roy Pan BJP Karbi Anglong District Committee Backward Class Morcha Amaipu ang Hor Kepekpon Aputak Roy Asang Hopen BJP Assam Pradesh Satumapan Ning Karong Lapen Kachuro Pajirpon. Ranjit Roy kedamtang penang an aningkan malompen alangli BJP along chipa okdunsi alangli BJP along sai ke claim kedam kimisen theklongsi kedamtang arni BJP Assam Pradesh Maipu Bhabes Kalita Assam Pradesh Backward Class Morcha Maipu Ashwani Roy Sarkar Karbi Anglong Maipu Roland Killing Atumpen Ingwai Ponsi Arpu Pekponlo Bangso Arpu ke pekpon aputak Roy Asang Hoa Hinpen alangli Arpu dotik an mesen mi etpen alangli Karbi Anglong Backward Class Morcha Maipu Arpu un anpen ke klem kedam pa mi chiapan lamchak chipipon. Laso along kado kawe atumapanta kachirap kacheto dun pe chiapanta chuningri padupon. Bangso Maipu Arpu kedengalong lake kadokawe akang hon pensi kelongpon ajok BJP Assam Pradesh lapen Karbi Anglong atumapan kachuro pajirpontu. News report Karbi Anglong News Channel. Aning ke hang ana tumapan EC Birta Kimi. Karbi Anglong News Channel correspondent nang jilang. Lasi komat ni abang phu jong si correspondent claimji ning hang do lipute labang so mobile number 9365289968 along humridam ignore. Pinia Birta ke lapuan si kang ton pon iglo do me thak me.